Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob, tsis hais nyob teb chaws Nplog los yog nyob thoob qab ntuj yom. Hnub no kuv zoo siab kuv muab qhov thub lab kiv uas yooj yim uas siv internet 100 percent na. Qhov thub lab kiv no siv internet 100 percent, nws yog qhov hauj lwm xwm rau peb cov uas muaj hauj lwm pab cam lawm los yog cov tsis muaj hauj lwm los yog cov xav nrhiav qhov hauj lwm xwm yom. Qhov hauj lwm no, qhov thub lab kiv no nws yog ib qho thub lab kiv uas kuv pom tau tias yooj yim tshaj plaws thiab nws yog qhov thub lab kiv uas tau nyiaj zoo thiab loo nqis peev tsawg yom. Peb xav tau nyiaj peb ua ib qho dab tsi peb yeej tsis muaj ib yam uas yuav tau free yom, peb yeej muaj qhov tias yuav nqis peev. Tab sis mas qhov thub lab kiv no kuv pom tau tias nqis peev tsawg. Thiab qhov thub lab kiv no nws tsis yog thub lab kiv khais toos los yog thub lab kiv MLM khawv khaij na. Thub lab kiv no nws yog ib qho thub lab kiv uas lawv hu hais tias VLF yom, VLF affiliate marketing no nws yog ib yam, nws yog ib tug website uas zoo yam li uas nws nyob hauv internet muaj lawv xaab tus website no los phwj hais tias khais xim khab na yom, ces yus tsuas yog mus thwm hub xuaj nrog tus website no ces yus tsuas yog promote lawv yam khoom uas lawv toob kas muag ntawd xwb. Thaum yus uas mus thwm hub xuaj nrog lawv lawm ces lawv muaj ib tug link URL rau yus na yom, tus link URL no yom, tus no na. Tos me os. Lawv muaj tus link URL no yom, tus no na. Tus no yog yus tus, thaum yus coj tus link no mus promote los yog mus pab xa xav pham los yog mus xa rau tib neeg nyob thoob qab ntuj no, tsis hais lub teb chaws twg, yog lawv click yus tus link, phaj yus tus link no mus rau hauv uas tus website affiliate no na yom, lawv ces pom lawv qhov xim khab, pom lawv qhov uas khoom ntawd lawm na, pom lawv tus website lawm xwb na ces yus yeej muaj nyiaj. Ib tug neeg click no xwb, click free free mus na yom, nws tsis tau xiam qhaj dab tsi no, nws tsuas yog click free free xwb, nkag mus rau hauv tus website lawm xwb ces koj yeej muaj lais daib li lawm na. Ces txog thaum twg yog lawv click phaj koj tus link no mus hauv na yom, lawv xum cai xav muaj ib tug link yam koj no thiab, lawv loo thab npias, lawv thwm hub xuaj yam koj thiab los koj yeej muaj lais daib los ntawm xoob thaj thib ob no thiab yom. Ces thaum lawv pom tau hais tias zoo li no lawm ces lawv nkag mus yuav xim khab los yog nkag mus thwm hub xuaj yam koj thiab ces kom lawv muaj tus link no promote uas muaj xoob thaj tau lais daib los yooj yim ib yam koj thiab na yom. Ces lawv nkag mus ces lawv yuav muaj qhov mus loo thab npias na yom. Ces tom qab lawv loo thab npias tag lawm ces koj yuav tau nyiaj thiab. Lawv nkag mus yuav xim khab ces koj tau nyiaj, lawv nkag mus loo thab npias tag ces koj tau nyiaj na. Tau nyiaj peb xoob thaj tus website no. Ib yog lawv nkag, lawv click, click xwb na, click mus nkaus xwb, click free mus xwb, koj yeej tau lais daib lawm. Yog lawv tseem mus yuav xim khab thiab koj yeej tau ib xoob thaj ntxiv thiab. Thaum lawv yuav xim khab tag, lawv loo thab npias tag koj tau ib qho ntxiv thiab. Yog li tus website no tau peb xoob thaj nyiaj tau yooj yim tshaj plaws yom. Yog li ntawd kuv pom tau tias tej zaum yuav toj coj tau rau peb thiab yuav ua ib lub hnab kab paus los ntxiv peb thiab. Peb ua tib neeg nyob no yuav tsum muaj ob peb lub hnab kab paus thiaj li ib lub tu los yog lub nres lawm los tseem tshuav ib lub yom, los hav phoo yus thiab thiaj li kuv pom tau tias tus website no yog ib tug uas yuav toj coj rau peb cov tib neeg Hmoob los yog cov me nyuam Hmoob uas nyiam kov internet na yom, nej tig los kov no, kuv xav tias loo peev tsis ntau thiab. Peb cov tub kawm cov nas xis xam los kuv xav tias peb yeej muaj peev xwm loo peev tau vim tias qhov no nws loo peev tsawg tsawg xwb yom, thiab thaum koj loo peev lawm los tsuas loo peev tib zaug xwb ces koj yeej tau tus link uas yog koj tus no siv tag ib sim neej khwv nyiaj tag ib sim neej uas yam yooj yooj yim, koj xa koj tus no mus rau lawv click xwb koj yeej tau nyiaj lawm yom. Yog li ntawd kuv yuav los qhia hais tias kuv ua tau ob hnub no kuv tau lais daib pes tsawg na. No yog lais daib ntawm yus yom. Kuv ua tau ob hnub no xwb kuv twb tau 45.7 dollar lawm. Qhov 21 dollar no yog qhov lawv tseem tab tom yuav them rau yus yom. Ho qhov saum no ces qhov lawv twb them rau yus lawm na. Ho qhov qab no ces qhov lawv tab tom them rau yus. Kuv pom tau tias tau nyiaj yooj yim heev li yom. Yog li ntawd kuv coj peb mus saib qhov uas xoj thaj uas lawv khi tias yus tau nyiaj no yom, seb lawv khi tuaj yus tau nyiaj nws xu zoo li cas rau yus na. Ok, qhov no yom, qhov no ces yog lais daib ntawm yus uas laib los ntawm kas click xwb na. Pom tau tias qhov lais daib no tau yooj yim tshaj plaws na. Pom tau tias ntau ntau lub teb chaws yom, ntau ntau lub teb chaws qhov peb saib no yus xav maj ua tau thuaj loj na, neeg thuaj loj xav maj yuav tau xim khab los yog loo thaj npias phaj koj tus link tau na, thuaj loj xwb. Saib cov no, nej saib cov no nws tsis yog ib lub teb chaws xwb yom, nws yog ntau lub teb chaws, muaj Flas, muaj ntau yam, Kaus Lim, muaj ub no ntau yam, lub teb chaws ntau lub teb chaws yom. Cov no yog cov lawv khi tuaj xwb na. Lawv khi tuaj xwb yus yeej muaj lais daib yom, qhov tom no yog nyiaj na, qhov tom no na. Txawm tias ib khi no yog, kuv yuav qhia nej tias ib khi no na yom, ib khi no nws yog uas 0.05 dollar na, 0.05 dollar tau ib khi xwb, tab sis kuv xav tias 0.05 dollar no nws tsis yog tsawg lawm na. 0.05 dollar no nws yog ntau kawg lawm, rau qhov no tseem yog xub thaj thib ib xwb. Yog 100 leej khi ne koj tau cov 1000 leej khi ne tau cov 1 lab leej ne tau cov yom. No tseem yog xub thaj uas khi xwb na. Pom tau tias qhov website no nws yog ib qho uas tau nyiaj yooj yim tshaj plaws yom. Yog li ntawd, yog nej leej twg xum cai thiab nej leej twg xav tau ib tug link uas yog yus tus ntiag tug coj los ua kom yus muaj lais daib coj los promote rau tib neeg thoob qab ntuj kom yus muaj lais daib yooj yim li no yom. No nws yog lais daib pes vib nas this xwb na, nej saib cov no yom. Nws tsis yog uas lais daib li cas, nws yog lais daib pes vib nas this xwb, nej saib. Cov no yog vas thib 4, lub 4 hli vas thib 8 2019 na, lub 4 hli vas thib 8 2019, thaum 9 moo, 9 moo xwb thiab no, lais daib pes vib nas this xwb, nej saib 29, 33, 39, thaum 9 moo 05, 9 moo 06, 9 moo 07 na, lais daib pes vib nas this xwb na. Pom tau tias tau nyiaj zoo thiab. Tus website no lawv yeej them tiag tiag na, them nyiaj tiag tiag, lawv tsis yog dag. Muaj fai laus support rau peb thiab. Txawm peb tsis nkag siab qhov twg los peb xav maj xoj WhatsApp los yog live Facebook rau fai laus tau yom. Xws li no thaum nej nkag tus link, kuv yuav tso kuv tus link rau hauv qab no, yog nej leej twg xum cai xab mas ces kuv tso kuv tus link xab mas no rau hauv qab yom, rau hauv qab kuv daim YouTube, daim Facebook, kuv daim video no. Thaum nej khij tus link nkag mus lawm nej yuav mus tshwm qhov no na. Nej mus tshwm nab zoo li no yom. Nej mus tshwm ib nab zoo li no, VOF, Create, Social Media yom, Marketing, Kas tab laj na. Ces no na, qhov no ces lawv muaj laus support rau peb no yom. Thaum nej nkag los txog qhov no ces nws muaj ob tug chij no, tus chij Kaus Pus Tsha thiab tus chij laus no yom. Ces peb yog neeg Nplog ces peb khij tus chij laus na. Thaum Thaum peb tib khiv tus tsheb laus no tas no ces nws tawm los rau nab no yom. Tawm pwb los rau nab no ces nab no yuav ua phas xas Laus tag nrho xwb na. Ces yog nej tsis nkag siab qhov twg los nej tuaj yeem mus nyeem phas xas Laus tau yom. Nab no ces yog nab uas ua cawv Nplog rau peb txhua leej lawm, nws yooj yim heev li. Ok, ces thaum peb los txog nab zoo li no yom, ces nab no yog nab uas xam lav peb cov neeg Nplog na. Ok, ces los txog liaj los liaj los liaj los hauv qab no ces los txog rau qhov no yom. Peb ua dab tsi peb yuav tau nyiaj, peb ua ib yam dab tsi, thub kis dab tsi peb yuav tsum loo peev yom, peb yuav tsum hli peev, tsis muaj yam dab tsi nyob hauv ntiaj teb no uas tau nyiaj yooj yim tag npaum ntawd yuav ua free yom. Yam ua free ces nws tsuas yog dag xwb na. Peb yuav tsum hli peev me ntsis thiab peb thiaj muaj lais dai kam khw los thiab, thiaj qhov thub kis no nws thiaj maj khoo thiab nws thiaj nyob tau ntev, thiaj ua rau peb muaj xooj thas has lais dai tau mus ntev ntev yav tom ntej na yom. Yog yam uas ua free xwb no ces cov no ces tsuas yog dag xwb na. Kuv yeej pom tej website uas khwv nyiaj hauv online tau free, ua free tau nyiaj tab sis mas kuv pom ua free tau nyiaj tab sis tau tsawg thiab xiam koj lub sij hawm thiab koj tseem, lawv tseem dag thiab lawv twb tsis thov nyiaj rau koj thiab yom. Yog li ntawd peb loo peev uas thwm hoob xuaj rau lawv yog peb yuav phau ebook no no, phau ntawv no yog ib phau ntawv uas nws qhia txog hais tias thaum koj thwm hoob xuaj rau lawv, lawv nrog lawv lawm es koj yuav ua li cas. Phau ntawv no muaj nyob hauv phau ntawv no tag nrho qhia vib thim txhua yam yooj yim tshaj plaws. Phau khub mws no phau uas yuav tsim koj lub neej kom rhais ib kauj ruam tom ntej na thiab yuav ua kom koj qhov thub kis no nws tau zoo yom. Yog li ntawd phau ntawv no pom kaj tib laj qha yog 159 dollar na, tab sis lawv muaj lub sij hawm no lawv muaj promotion rau peb yog 57 dollar yom, 75 dollar. Yog li ntawd raug nyiaj kij yog 650 kij, 650 phav kij xwb. Kuv xav tias 650 phav kij xwb nws yeej ntau lawm, tab sis kuv xav tias peb txhua leej yeej txhua tus yeej yuav tsum muaj qhov xam maj ua tau yom, tsis hais nas xwm xam los yog cov muaj hauj lwm vaj cas lawm. Vim tias qhov thub kis no nws yog qhov thub kis uas tau nyiaj yooj yim tshaj plaws na yom, yus tsuas yog xa yus tus link mus rau tib neeg thoob qab ntuj no lawv click mus xwb ces yeej tau nyiaj lawm. Thaum lawv los thwm hoob xuaj yam yus no ces yus haj tseem tau ib xooj thas nyiaj thiab yom. Ces thaum lawv loo thab npias tag koj tseem tau ib qho nyiaj ntxiv thiab no ces nws tau peb xooj thas nyiaj na. Thaum koj thwm hoob xuaj rau lawv 650 los yog 75 dollar no yom. Txawm yog li ntawd peb yog neeg Nplog ces peb thaum peb los txog kab no na yom, peb txog qhov no na ces peb yog neeg Nplog no ces peb nyob ntawm peb nyob ntawm koj seb koj yuav ua nyiaj dollar los ua nyiaj kij yom. Ua phaj thab naj qha BC los yog thab naj qha kas khab na, kas khab tab pab thej xwb yom. Rau qhov peb muaj faj laus support rau peb ces lawv faj laus no lawv muaj thab naj qha no ces koj ua nrog koom rau lawv xwb yooj yim li yom. Yog koj ua nyiaj dollar no ces koj ua 75 ces koj ua rau tus lej npas xis saum toj no yom. Ho yog koj ua nyiaj kij 650 phav kij no ces koj ua rau tus lej npas xis hauv qab no na. Tus lej npas xis no yom, no yog lub npe npas xis. Thaum koj ua nyiaj ces koj ua hauv koj lub xov tooj xws li yog koj muaj lub program BC no yom, ces koj cia li ua ncaj qha mus rau tus npas xis no xwb na. Yooj yim xwb nws tsis muaj qhov nyuaj li yom. Yog tias yus nyiam thiab qhov thub kis no yus xav tias tau coj rau yus thiab yog qhov thub kis xwm, xws li kuv uas qhia rau nej ntawd tau nyiaj yooj yim li ntawd yom. Yog li ntawd, thaum koj ua nyiaj tag lawm, koj los txog, koj ua nyiaj hauv koj lub xov tooj tag koj yuav tsum thaij qhov receipt ntawm koj cia na, ntawm koj lub xov tooj yom. Xws li os, kuv muab rau nej saib seb os. Ntshe kuv muab lwm tau lawm yom, daim receipt ntawd. Thaum nej ua tag ces kuv xav tias tej uas nej cov kawg ua nej paub lawm yom. Muaj daim receipt ntawd ces nej khev cawj daim ntawd cia na. Nej khev cawj daim receipt uas thab qha kam khab xab dees rau nej thaum tias nej ua nyiaj tag nrho lawv tias ua xam dees no yom, nej khev cawj daim ntawd cia ces nej muab daim ntawd coj los xa rau lawv na. Xws li nej kauv ceeb kam ua no los yog nej cia li los hauv qhov hauv qab no yom. Qhov hauv qab no yom, ceeb kam ua phwj hav nas xwm leb hav lab npub yom. Ces nej los ceeb kam ua no na, nej lub npe, nas xab kus nyob tom no yom, email, npawb thu, referral ID, referral ID no yog tus neeg neb nam nej na, Ces kuv mam li qhia nej yom, ces nej yuav rau li cas yom. Tus no ces nej rau li no. Ok, tus lej referral ID no ces nej rau li no rau na, 5CAAD6B702956. Tus no tus lab hav kuv neb nam nej yom. Ces nej rau tus no rau. Ces qhov no ces ves las kas ua no ces yog ves las kas ua no yog lub sij hawm moo ntawm koj thaum koj ua nyiaj na yom. Thaum koj ua nyiaj mus rau tus npas xis ntawd, ces daim receipt koj ua ntawd nws yuav muaj sij hawm, yuav muaj ves las lawv sau rau ntawd na. Daim kuv kom nej kheev cawj nab caus nej ua tag nrho lawv sau tias ua nws xam ntes na yom. Ces nej kheev cawj daim nab caus, nej thaij daim nab caus cia ces nws yuav pom ves las thib ntawd na. Qhov no yog vas thib yom, vas thib kas ua ces nej nkag qhov no rau vas thib. Upload file no yog daim no yog daim duab uas yeej yas kas ua no, kuv hais nej kom nej kheev cawj nab caus yom. Nej upload no ces nws nkag mus hauv ces nej load daim duab ntawd rau. Tom qab nej ua tag no no ces nej click qhov no yom, yeej yas kas xaj xwb qhov no na. Ces lawv yuav tawm ib kab ntawv nyuaj ntsuab qhov no hais tias lawv tau txais koj tsab ntawv lawm los yog koj qhov ceeb kas ua lawm, lawv tawm ib kab ntawv nyuaj ntsuab me ais rau ntawm qhov no yom, nej saib zoo, lawv tawm ib kab ntawv nyuaj ntsuab qhov no ces tib pliag xwb ces nws yuav ploj ntais rau kab ntawv no ces tos email na, tom qab ntawd ces nej tos tsab email xwb yom. Ces tom qab uas nej ua tag, nej yeej yas kas xaj xwb qhov no tas, saum toj no tas, yog nej xav tias ub tsam tsis txog lawv no los nej ceeb ib lwm qhov no na. Qhov no yog file laus support thiab yom. Tus uas dev rau yog neeg Nplog na, nej xav maj hu mus tham tau, lawv hais lus Nplog rau peb thiab, nej tsis nkag siab thiab nej mloog lus Nplog tau yom. Qhov mus toob ceeb ces yog xwb no, txhob kuv email, npawb thoo los xav, referral ID, referral ID no yog tus saum toj kuv qhia nej saum no yom. Tus saum no yom, referral ID thiab lav tham kas ua no yog daim duab uas nej kheev cawj nab caus ntawd yom. Tsuas xa hauv npawb dev no rau lawv xwb, tus npawb dev tus no, tus npawb dev tus no. Ces tom qab ntawd nej tos tib pliag zoj xwb ces lawv xa email tuaj rau nej na. Lawv xa email ib thaj tsab tuaj rau nej ces lawv xa tuaj ces lawv tias kom nej tos 24 xuab moos yom. Ces tib pliag zoj xwb tsis yog 24 xuab moos, lawv lam sau ntawd tib pliag zoj raws li thaum kuv xab mas mas tib pliag zoj xwb lawv twb xa tsab email tuaj lawm yom. Peb mus saib tsab email seb kom nej paub tias lawv xa tsab email tuaj li cas yom. Thawj tsab email ces lawv xa no tuaj na. Lawv xa email tuaj ces nej nkag mus hauv tsab email nto tuaj yom, tau qhov saib no. Ces lawv sau hais tias lawv yuav approve koj nyob rau ntawm uas 24 xuab moos na yom, tos 24 xuab moos lawv approve yus na yom. Kom yus tos 24 xuab moos, tab sis mas qhov tiag tiag mas tsis txog 24 xuab moos na. Tib pliag zoj ces lawv xa tsab tshiab tuaj saum toj, tsab saum toj, tib pliag zoj xwb ces lawv xa kiag tsab saum no tuaj. Ces tsab saum no ces nej nkag mus ces zoo li no yom. Tsab no ces nej nkag mus ces nws zoo li no na. Already start grading document digital. You have been approved and you can log in using the following link. Lawv tias kom lawv approve koj tag lawm koj nkag mus siv koj tus link tau na yom. Lawv tias click this link to set password. Your username, koj tus username yog koj tus email na, koj tsum nco ntsoov koj tus email peb ua qhov thoob kev no peb yuav tsum ib leeg tsum muaj ib tug email yom, tus email yog tus siv, tus yus siv siv peb caug thiab. Tus email yog tus yus tsum nco ntsoov, tus email nws yog username ntawm yus na yom. Password ces thaum koj click tus link no mus koj mam mus tab no. Click pwb. nej click mus rau qhov no na yom, ces nws yuav dhau qhov no mus ces mus txog qhov hauv ces nws yuav kom nej tab password na, ces nej rau password pov lwm rau yom. Tag ces nej login mus ces nws yuav tawm los rau hnab no yom. Nej los tab password tag ces nej login los ces nws tawm qab no yom. Nws tawm qhov no los na, tawm hnab zoo li no los na. Ces nej yuav muaj nej tus link uas yog nej tus link los yog nej tus kiag lawm yom, nej yuav coj mus promote qhov twg los tau hauv internet, YouTube, Facebook, Line los yog qhov twg, tsuas muaj neeg click mus xwb ces nej tau lawv daib los lawm. Twb yooj yim ib yam uas tas kuv show rau nej lawm yom. Thaum nej nkag los ces nej qhov profile no nws tsis tau muaj duab na, ces nej mam mus pauv duab yom, nej mam mus pauv duab, click pauv duab ces yog nej leej twg thaum nej xaj mas tas lawm nej xav pauv duab tej los nej tau kuv tau yom, mam li qhia txuas ntxiv rau nej thiab. Yog li ntawd thaum yog leej twg pom daim video no thiab yog leej twg xom cai xav muaj lais daib yooj yim, xav muaj tus link pem qhov tus ees uas loo thwm tsawg tsawg rau xeem tsib, tsuas loo ib zaug xwb no yom, los promote uas hav lais daib xoob thaj yooj yim no, tiv tauj kuv tau yom. Tiv tauj kuv tau yom. Tus ne tus referral ID na, tus referral ID yog tus liab liab no yom. Yog leej twg muaj qhov uas xav nug dab tsi no los sau ntawv kuv hauv WhatsApp tau yom, ho hu kiag tuaj los tau na, tus npawb no hu thiab siv WhatsApp tau ib yam nkaus tag nrho. Yog li ntawd yog leej twg nyiam thiab xav tias qhov video no yog qhov uas zoo rau nej thiab yuav tau coj rau nej thiab no, thov nej kuv subscribe thiab kuv ua lwm daim video los thiab kuv thom nyiaj li cas los kuv ua li cas los nej thiaj li paub nej thiaj li pom yom. Thiab nej pab share mus rau nej cov muj thiab nej pom tias muaj pab nyuaj yom. Yog li ntawd peb sib ntsib dua rau lwm daim video. Ua tsaug ntau uas nej tseem saib kuv daim video no thiab ua tsaug ntau, sib ntsib dua.